Serikali n'ebyombe bibiri bitali bya serikali banyaleko babiko boligwa binyaleko bigwesokia na kwenekenga byanyaleko bigosira omwana omumurase kirenga gyo kwenekenga onyaleko baga ko egendereria ase chisemi kiaye chakira litoko gakwana munegeta sendikia ndizi TV omwalimu omonene bwe skuru yebamura ya Nyanjwa Jason Onyango nigataberenga bange babana bamura banyaleko bagotigera chisemi kiabo gatigati na kwenekenga banyaleko bagwesoya na obogendia bwechipikipiki na bange banyaleko bagwesoya no botumeki bwa amariogo aria yogotinde nigo Jason boigo ataberenge kekianyara kwa bikoirera abange babasai anena bamura atariko bagukora chisemi cyabo na boigo abange bagenda tukaba bakomenya anene asobugima uri bubotaka twara kwande sana igoro yo umwana umunyaruka egabicyara lakini yo kwamba koranga to neglected twambire gotiga umwana umumura. That is why kala byombe binge byararwanirira abana abanyaruka ono chikaundi chinde karoko genda konyana abana abanyaruka batete ko babange gwetania abana abamura ende sababu ya meko garaya ko nasi njo konyana abana abamura ibintu mbire bakora abayiseke batakora unabona gweso ya sobo gende gwe chipigipigi konyara umwana okulire standard 8 primary oso epigipigi bunenjira ya moyo konyara chibesa chiabwa ende karoko ro observation nabona gusia nkwanya kanyara mwana umunyaruka raisi roko gendia mwana umunyaruka raisi roko gendia epigipigi alabu nyoncha rireba ende n'abana bamura bagokora mwana yebinyugwa ebyebiro nabona mangana drugs enyasole amarua n'ebintu binde abana bamura nabakonyara gokora okonyara karo babisoire bagutika gucha school lakini ngayenga ekanisa isegwesoime ne serikali nabayibuli babwateria abana bayona bagokina goja ko primary nabakonyara poichari nero muchanda toyo nkogendare school so our doors are open ne serikali nko inkare chire 100% transition tiga abana baje school kekero matumaini ito naringa abana goje school nabura konyo bwama